Dear Nkora and Saman, and no Yama Simsa, Edican so Kodie TV, TikTok, your Facebook, your YouTube, baby, your Doctor Ajay Kodie, or no any other grandmaster, or no, and a lay a crab matching one corner, ye DM common. Rev, your casa Samaya, Diana Samay. Madase, yen and anomo, I can't cassa, winning day, na your casa biano, I say. So, ye kase osa obi a o twakwan or bokwan sa okay ena man ye kase oman a nipadom okay osa ena oman ena ya ka bom sa man ana osa man nti nipa we no onim kwan die ye friend osa man no ono na nim kwan eni ke otwasa na oman ni nyina afaso obi ye betima kan say leader no oye leader na say obi a odi oyi kwan ema dom faso ana nipa faso enti efeso we de otwasa ema oman ni nyina ye den efaso na efen osa man enti asekire eye tietia wa na de ye nim a mi nim and say yes say nipa nu owu a obi wu a ese se ne hunhumo yentumi nchire mu yensi so saade si ne saman nipa na wawu no ase ne hunhum bi ne kra bi ne hu bi na ye frɛ no saman se wote saa ene de wo kan abrabo nim dabe potogum ni hwegum ni nyina kwanse ba kum na ekɔ se nipa ne nyawu pɛ na odane saman wote ase a woyɛ te asefo okay but uwa ena yebenya saman ni firum enti de wo kan ya edikan no saman no nya te ase ni a o twakwan de nipa di na chi dabi enye nipa ote ase okay a obokwan okay ampa me da se akwere my statement no o nya te asefo a ote ase se oyi Techiman to Kumasi kwan, Kumasi to Accra kwan enye saa na meka. Te say ko video mu yi kwan enye ni bi. Ye me papa adom mu yi kwan enye ni bi. But we no aye sunsumu asem. Okay. Spiritually obetimi yi kwan papa amaw. And e friend osa man. Okay. Ana say oyi o de sabi to ho ama oman no enyina afaso. Ana say fie no ye nyina ya afaso. Now, nanka maybe say oh but the what kind here e conclude question nanka maybe say and necessary saman e wo ho saman why not obi be catch us saman no obi oboa but the nim ni use okay me die me mate me question when say ya ejina de mate so ni say saman de say what is we cause we saman ya na say baifuo bi ofie hu baifuo bi na akowura nipa wawu mu na wasora ye kan saman gidi say what is asem no bi da na bisa sangofo na anga bayi ho bi nti say o gidi say baifuo na adan ne ho saman de a saman so dan ne ho baifuo nti say ye nchire mu say okay because honhom mienu na wo bom di saman ho na bayi nso ho nti bayi nko na saman nko obiara ne nadwuma okay ma ho me pie ba ho me no brief out no saa de na apie na epie kwa eno na ye saman okay ye osunsum na ye wo saman ti se sunsum no pie firi mu a good wawu okay eno na ti na saa honhom na ba ye saman okay nti eno na ye hwe wi a etimi buaw na ebuafie emafie koso ye mu bebre ya Christopher yes but o ka bibisi ya onya botre na ontie okay but be hwema no na obiti about the bush obi a unnim saman frɛ no wabrabo ye den unnim saman aduane ma wabrabo ye den na saman frɛ ye bone den na me wo ya wa ni to say obi aga che saman frɛ bone a woboa Yesu ko be poso saman frɛ bone dabi because me so for catch him say ohini bi ye frɛ no ohini so e ko frɛ saman na ye bone at long last I see say ya catch him say o ko frɛ saman ni wie at long last no dey ni see ye okay don't me can cham say saman ni wo ade bi e wo wiase bi Nyankopɔn bɔ no o wo di nti a o boy be so oni obi nya adwuna entantrent say ye bone en na ne Africa for ne
abrofo ba ya na beka je sunsum sem aye ne bone na nyankopon adi jabia to baabi na oba be fe nyina ko gusa ajanim na wa hye sem aye ne bone ben se wudem kura wo wungu na je si wusu wo se bronsam na anya nija na se bronsam anya nija me ya pa no ben se ke ya je Kodie eja dia mesachira be de nya je Kodie eja no me mesachira o de meya me ha mi nua nipa no meye okay de meya me ha nyankopon bode ne meye na me nsa akoma no na se me yiye bibi ma chi aboa me de ne bompa ya mama ho me so mundidi no mo me madwuma nkoso wo se eye bone se senti okay na ayi bible say yesu ja asuafo no mienu of America no enom call people so kodu people so no Elisha na Moses Elia ni Moses ba ho Elia ewu Moses ewu enti yesu na di kan konsa man first New Testament ni na say no nyesa man frɛ Bible no ye keke no mo baaye wa mompa utimi frɛ Saman da o bompa Saman frɛ bia na bompa ya ansa enti okobompa ya ni kuro mama mre kwan fa so ye frɛ ni kuro mun Samanfo no uko Italia ye frɛ mo Saint okay it was St. Mary's, St. Andrew, St. Peter, St. One obi wu Italy pe o Saint St. Louis na se Ghana so cry it say wo frɛ Saint ye bone hey Saint ye ka se Saint first no ye ni o dada mo ache papa wo kura free ni pamu o ase ye hu different bi ase wo ye abrofo ni o ma wiye obi ase obi frɛ Saint ya ase ni suban bone de o ma me kura te se ye se obi frɛ Saint ya nkɔ ne nkyɛn Ghana ni bie ni wo frɛ Saint da beda onim o kyire mu sen mi kyire mu se wan na mo Saman bidinda enka asem at the moment obeka se me mo Saman bia dinda mi of a party ase a nti wo fa no obete se aje Kodie dey frɛ no okay Moses obetimi amben wo ana ebi obeka se mbe wonni process ni ntinu hu how we need to communicate okay one say that ntie meet you nti Samanfo ho wan na ga tell Saman ni ho Saman ho na ne frɛ no na o mama ye hu se ye bone ne frɛ nye bone no bia wo hu Saman ya kasa tiba o ko frɛ na ye den ya konsanya ho bone that be obi akasa wo boa Matthew can say 24 Matthew 24:39 Matthew 24:39 kinkan am tell assembly ho Matthew ba wan ga cho wo wuntimi frɛ ofie Samanfo no wo bebre ba ye mu bebra ye preka so nyina no eye hawa ye maami bi ewu ye papa bi ewu ye nana bi ewu na ye ntimi frɛ no Matthew 24 39 okay Matthew 24:39 kinkan o say 24 Luke 24 okay Luke 34 Luke 24:39 Luke 24:39 okay what mean from phía Saman 24 o ye bibini Saman bia ne kura wonye bi da o ma bi ewu o papa bi ewu drink bi no pe aduane bi wo na wonim se nipa sumasi no pesa aduane we me anka na medina konwa no ono na opetoto bi pa okay ade fufuo na nyaado ankwan na ama ne so a enti da me pesa me ne bonkom a me ye aduane ni si ho na ma bie half ma sansuo sinchen okay anwumre na ma friend no me de ne picture ne bi odan we me da se boss na me de ne picture ato nchen me hwe picture na nim saa na fe de mbesa me kan aka kire no na fe majaduane no na ye hwe de bi si akiri na ni ya hu mo ne sem na wo na wakojira mi na maye adewe na wo na wakojira wo ko wonye jimifo mi ye jimifo ye kan ni jimi na ye kan say wo nya ho mo ne na wo frɛ no na me frɛ ho mo ne no bi a wagu frɛ no sese na so de na wo frɛ no tons na mo no say bom paye mi so say me bom paye Luke 24:39 ose mo hwɛ me nsa ene me nan sɛ ye mea mo mfa mo nsa nka me hwɛ Yesu na ekasa yi ose mo mfa me nsa nka me hwɛ Saman ni nam ni Saman die oni hunam ani dompe ma na ekasa yi Yesu Kristo Yesu awura dinya akristo fo ni jimi die mo ngafra
mo apiso ko mo kafra matwasa na emom munsua saade we hunyansa asema ye kan munsua hunyansa I don't know what to say. That say ni pa wan kan sa won tiase akokora be won Yesu say Saman de won kan me hwe nampani no me wo hunam me wo dompe Saman de oni hunam oni dompe meaning say ewo ho wana ati spirit no honam ni dompi da se ewo ha wan kase kofre no nti ye de banje nyankopon bo banje so bo banje awie nti ye nyende banje nti ye nyende ye de wo fufu mo nti nyankopon na nkire wo se fa ko wo fufu ana woni nyansa wo de wo fufu fa wo fufu nyankopon ba bro wa mbodo hono wona se wo nyansa se meye do hono ani nyankopon asem wa abo Saman wona ese wo nyansa be Fr3 Saman na oni Saman na akasa eno ye nasem okay asem nyango ade before there akeka kra o obi ti wiase hwem otigana ha obre o bia ni papa afrim bia ni mama afrim bia ni nua bia afrim se Italy ni a nko wie wanya spirit ba kan spirit ho ko wie kura ubetumi ni nsamanfo adin komo why not obia akoro betumi obia o wiase bia Ghana ha bia no obetumi kwan benso ba ko na ma kire no ba ko ni se Saman no ni din ni picture o peso kura ba bia esi no wunima you want so many ways met me akire kwan bebrebe obetumi afa so oni Saman be din komo one per aduane a ope drink a ope fa 7 to no pono na afei kan wasem tenase de se bia matenase se no aduane ni si wo fa konwa ba kosi akire se na tenase na kasa kire aduane ne akonwa na si wanim no menye wadwe se bia wabodam kasa kire no bi kura ho a ade be che no be ba na aduane ya tete so wo bediko bi ho a yen ka aduane ya nya ne hwe bet ade be che no udi ko hwe tugu na asema ehaw no hwe me ye hwe se enya adwuma wetumi afre no wo ba bia for instance ebia asem kan we there for example keke so mo amhwe me live on TikTok and Facebook no yes scenario and me dey ma ti say ebia me say na me firi boyam ebia me say ya fa owu boyam na otena ewu ye eney ma tubata abetena Techiman ni boyam de asase ba ko so bet mi ni boyam na ebia pese me nenu edin komo ana me fan se me won kan ba bi kura pese me fere me sia emfa ho ni location okay ba bia wo bia no betumi afre ba bia wo bia kro bia wo so bia no eyedin okay ana wo bo me tama me bedi wo fa konwa yesi kanta bonton o fase kan na de akire panini so me na ne krobo adusa me na ne konfo kwa manu me ofane comfort eche onye wo mboti asifo din da ubedi konjwa wo mboti asifo din ubbo nsamanfo da omo hu nsamanfo din na obebo akere se good o akere se wunim akonjwa no so nimu okay enti omo ma di akonjwa ni bi kono wunim omo so to se wunim amamre obwa wunim hwe okay enti before ye di akonjwa be mawo no unless ubbo nsamanfo din. But the most painful thing is nowadays and how we name our children MY. Abrofudino. MY. Yeah, by a shakrabi, Skumo, Checotita. I'm so ready. I granted low. So, I'm not a ditch. We did back on camp with cheating. Brony Ben, what was your J. Kennedy, Brony Ben? We didn't go say Kodie. Brony Bia Nessa. China need Nessa. Jisum Pack, who Jin Town. Onu on Pebroni di. Won kwa de. Ye nya na ko fa broni di ka odi. Entu be wunu. Ye be frɛ Ebenezer fo Ebenezer no Israel fo di o. Okay. Ebenezer Israel fo di. Onye Israel ni. O so si di Ebenezer. Okay. Ah? Odi ndi
Kwame Adomako Kwaku Adomako aha me na Kwaku Adomako me na Kwaku Mensa me na ofa Ajimambadu me na Kwasi Aje Kodie aha ti ewura samampom wa Aje Kodie wonya call na ya frɛ na ona wo call frɛ enye bone bi dabi obi obekasa bia no ba bi obefrem bia me ba ono so obi nso o ye sofo no say samanfrɛ bone a ye de say o camera so ayo bia ba bi obefrɛ say nhia bia no de ntia samanfrɛ bone no o frɛ me ameba ono so nhia me na me nkyerɛ nsa samanfrɛ nye bone nti mfa so be na ya yenya very good nice question bi samanfrɛ ene boa o so me dikan ka to say ye friend no osa oyi obi otwasa now say oyira is to call your ancestors. The easiest way for you to get what you want, no, call Ufien Samanfo. Okay. So one thing I'm from Ufien Samanfo say, I say now to me, I did say na yami, entinu me pacho, you people should come to my aid. Obuwa, Lord Jim Hasenum, Lord Jim, you know how baha, the first sacrifice I have Casapra, and I snap. Unless Unima Obekofiaba, Obeko Ufie, Okakoji, Unana, Numbio Mowudi, Umamia who are fine, Opa who are fine. Ye gas ko kumni pawu but se nyame ado no mawu a jibidin bra ufi nkonwi e ho jibidin bra aboso me ho jibidin bra anase nsu e wo ho no jibidin bra ojiba ye ya honhom no ombe ye adwuma ti se om connect with those spirit and san omanya wo na wababa gire yenim se opem wa no enti obi ho wa jini ne ho ntone da onim ko ne wira fini nchi aba ho na bebo na bronya si wotontoma koma wo maame adamfo wo maame so wotontoma ni bi ama no adoma koma maame adamfo no obefra ovra na wo maame no kura te se wotontoma koma na adamfo a odwin se ebe papa me ba ma men kan comment we obi or say your friend Ike Brown or say Ike Brown say yes or say I've been looking for your church in Medina but I can't find one. Hey mine nam Techiman yo Techiman chairman. I think sir just a uko DM na uko yi number uko DM mo number profile no so na enu edin mo learn how to call spirit learn suya sa ne ma no suya sa ne ma ni nyina se bo suya sa ne ma we ye woni man kitin bi wo a wo se we nipa uhu na se me wo fa agu me nua boy ba ko o he video be wo so no na me de no wa try bruchira try emfa okolibia kura ma ye bono okokata ye bono na me na hata suri tano da ha me techimani a me gibo churu wadi anso to anyama Kumasi me ntwa toro da me se me anka sam ye pepe so onko bruchiri ye try na enko me ofa naso na me ko friend say na me kan chairman me bro adi we wo na ye pani ansa na ono ne maame ansa na maame ne to so miensa nti mi nua na maame no kwa bruchi ono ne maame ne to so mienu mi ofa na mi di na konwa ne ye Facebook mi ko na no so na mi ko ya maame no so andi na no ni na ansa pa mi nua no ko oko December ye be di bro Jnana kwan ni bi na papa okoye but ye no fa comfort baby abosom ni gunu o ye mensi ni o onko to na no o se bosom na de on to e Pentecost ni or the Pentecost atimi anko bruchire ni da ko pem se me fa akoko fansa komo fa naso me ko ka kire ni se me pese wo fa se we ni okọ entini mane nko nenu mako ka chen se o mi kwa na no mo frem on pem kola mako 20 every mabusuam do mako bruchire me ko ni naso na mako yesa na what you say obi bisa obi say connect with the ancestors like what the can say be a bit ma fa aduane a ope now they apart from that kwan ben so ebia bia bi kura wakohia how be a wakotom ebia na untimi nya fe na obeno akonoduane a o ma me sama epe kwan ben so on say titifo no bi mo ho they don't take alcohol at all amonnom ensakura safo no pe Fanta dio bottle mu no ana cook dio bottle mu anya dia baba so kula ni ade ade bio pe dia correct akani Coca-Cola ankasa no tete Fanta pa no dio glass bottle mu no aha pe ni bi se ni pa kro no onimsa no ma pe snap ana akasa preku anansa na otiase na ope bi otiase no no ma petasi aha ti fa petasi ni bompa e ma no bi so otiase no ochire petasi kura
Ubetimi aye ne saa de ama no. Okay. Na wabɔ din. Okay. But omo picture ne ehia. Okay. Wo de hwe nanim, hwe picture nanim saa na kasa no ho. But me do ko deep kakra. Wonya nsuom anwea. Okay. Nsutini bia yesutini bia. Wo ti anwea ne bi. Na wasa nsuo ni kakra. Pebo na fa anwea no. Ex gunchi na fa bo nsuo ni gum. Na fa pe candle. Nya candle 7 na ye 3 kra ye 1 to kra ye. Na fa si ho. Dum hon light bi o dum no. Na fe ma ho nye din ofu nyina dum no. Na concentrate on the picture. Na hwe picture nanim. Ebia offer. Uye le sim medu akondwa. Anase papa mami. No kra uye na ahami. U kase nyina na hwe picture nanim. Okay. Unya na na just from 12 to 3 to 4 ho ba bia ye. Misrew. Me ho akere me ade we hu boa me. Yibuafo bi mami. Sese nima nkoyi. Suma daepa. Yibuafo mami. Se wumpo na be dana hunipa na boa me. Meto ade ye nto ofa. Mami, papa, sister, bra, adamfo. Nsomanfo aka na be dana hunipa. Na mo be to maduani bia mami kura mpa. Me pe, me hia sika ye me project. Me sero, me mama nim boase. Mama me ye ya, me so me mo ye. De mo so mu pe no. Na mama me ye ya, mo so de mo pe no, me so me ya mama. Nsomanfo no so problem o. Hwe. Bi o ho a, o de ade bi atuba bi. A o pesa nka ne ba bi kofa, but omo nya kwan papa bi a o mbe fa so. Omo ni busuani bi be kasa. Enti daim kro otumi ba na ono wa be kasa o daim se. Ko hwe ha ade we wa kofa. Fadi. Obi bisa se. What if say ebia ni busuani no kra na ne papa bi ewu ye no ya akwada nti ne nna no kra no onim yen ka se kon naso me ka se nyina no me nka naso asem da before be kon naso no na nipa no owu atofuwo. Okay. So owu atofuwo to say bia accident bra e no owu ye dua bubo no e no owu ye a friend of mine na ye konsuo ti ye konsuo no e na dua bugu ye so na ye nipa miensa me survive here and about consu survive here but they not kind ho no on the aduano bugu ma owu at the spot it's time o go se no o mo bam ni efiri ho o mo so mo mi hu ba bi a ye kosie no ampa o ma hu ho da be pem na mi ni ba bi o si madam fo no but ne ya me be ya spiritual person no se nka mi hu ba bi a madam fo no ye sie na kan ndo ba kudu Nigeria be ka se emosi na akọ hwe kama danfo pa kama nya spirit ba kwa kama spirit no nka ko hosa na te na wo ho no usabi usa na te ni bia asa na odi aba fie unya na picture ka ho a case close asa pra uni de betu di nkomo ama de wo pe no obeya ma so ono so bia na owo bibi wo ho a obeya ma moreover bi wo ho a obetena so na otena oti wiase asetena papa o kan Ecclesiastes kinkan hwe o Bible ni mami Ecclesiastes 1 verse 4 kinkan mami osenkafo no tiri ba ko chemu a eye nan o se de ben na ro asem bi wo ho ye nkosua okay tiri ba ko chemu nan Ecclesiastes awo a ye wuye osisi ano etoato aso saa ye a yaba sisi ano ye wontoto aso wuye nyina Bible say ye be firi wiase na wontoto aso ba na omo mawu ni nyina ombese ya ba wiase biom na asase de etim ho asase we obi ani ho obese ne da ndi so wo sofo kasa asase be say ya Bible ni say asase say wo ye ko hwini sofo wo ye konkonsan ni sofo otum futuro guni pani because me Bible na me kan no Bible say wiase nsai da mnemom yewu a yekwa ye beba enti moreover se bia Saman bi ba wo fie wona na bi wo papa bi wo fa bi na se wa beso wo fie wa be wu adwuma wuko bero be wuko ye no wo pese wo fa no eno so ye friend sa na wa bona mame se me pese wo ba me na me no edi ntita hu sei enti brana
me somebody we as be fam so bra madam fudi na ne papa yare okay ekoda hospital na se wu frefre papa no okay but na madam fu no enko ho ono so na papa no ba utwato okay no mpeso obeko okay for a reason best known to him da okọ ho no o se ni papa no hwe nanim se ya pese obie na no kasa ka bibi but one to me ankasa opie free hospital dem kwa na papa no wuye nti sa ni pa no oni papa no picture nyini nti omo penso papa no no picture nti o pese oni papa no din komo na e bia asema na e wo papa na no o ka kire no o pe yetem abasa en marika kan din aha obunya ni din a but se o bon sa na en ba se me nkwa na me di aje kodi wo wiase enti abasa se nya damfo asema e bia me madamfo na di aje kodi a aha wetumi aka me madamfo aje kodi a ne maame ne papa a ne wa kire na se ba bia wo fi unya time owuye ne da owuye ne time ba wiase nyina mpa fa ni nyina account na ehunu ni se ni pasumasi ye call data o tetina na no call data da danzana ye di data system to computer so ota se enti die data na ye di yesa no ye data na ye se me na ana mi ofa kwasitachi ni papa ni ovo kwamanu kwamanu ni papa ene nana krobohine wonye ne ba bi ko no waboni din nana adusa na yahunu se o ni pasumasi wasam na ye kan okay na fe ya you edisele wako hospital na say wako bank omko mu data so aha ya type udi pe ana ye book code pe wo se na ohun sem nyina ba na se wo na ye kan wasam good na ye de folder aiden ama aha enti wo so say sa na omye ombo dimbo na dimbo papa dimbo we de na ye so wo wasam na ye kan wo nya miss call ye see nya ohun back na fe ohun na aiden asen aba back okay o de me chiro no aha enti no enko ba say wo pese wo na oma okwan na ebom ade kakra bi wo ho question mark wo ho okay ye wo mo a o ma betena sa si we so eno no ye believe ye gidi African Lodge for gidi enye Christian belief okay and an lodge belief lodge ni bia no say Freemason no African lodge ni bia o gidi say uwa na enti obeji abofo bi okitapia obeji ontokwankwa na ekoso ogronim enti ukopeden ho okopeden o na say Christopher ebeko munko na yembo meza me de nyamasa na magaze mmeko lebeko munko na yembo mu because me for the time bia me hu heaven bia no akon ni ntokwa asem ko na ekoso enti ho ni nye ba bia ho dwosa o okay ho ndwosa broni ono be mo wako heaven wo ho a ye be kwa broni be ma wo wako bi ada na nuclear weapon dia bi ko ka asem mo ekwan na so nye nuclear weapon o mo se wo wunnim na be nuclear weapon o me man ni na so Africa abrofo ni mpene ma nuclear weapon be bible weapon de abrofo na wo munye bible weapon munye mom se mom pai why be nuclear weapon de o mo se dabi dan kwa asem no Saman wo ho okay enti so person ni Saman din komo a ye wo kwan bebra ye fa so a ye ni Saman din komo so wo ho akiro pa na so person wo to wa the easiest way so ni Saman be kasa so ni Saman kasa case close enti enye poni so obi be fere Saman fere enye poni dabi nya so fufu ebi tan bia mo dada ye se munti oh na nya no bi na makanchi na kokora so fu bia na da nipa o obi obekase so fu da nipa bia no me challenge bi se mo nsam na ebi tan bia ya so fufu no kanu akora ba bible pese nya nipa nyina mpo na jetumi kenkan obi o wiase bia ye se nya obi na kira akora nyame good ana se sisi mi oily ba ko 100 cedis ye mi agu ensam keke ye mi agu ensam aduma e basike ba na wa ba so reverend o yi amanfo edi ho adanse yi mi pe mese mi ye bi am so oh me di we na ye me di we na ye won so e bi a wato bi da kina o ba beto dabi aden sam mi wa hu ye aha enti mi nkire on sama amfre na mi komonde mi so fo no ne me mba se ma jiminti na ma betena radio so na ma kire sama amfre na me no ntina so fo no bi mo frɛ Kala ba ya ma kansem. Da bi esu ade.
for the benefit of my refuenti. You move him in life. So far, we are some the onima onim. Okay. But make us say me so for me minimum mono. So for me minimum mono. 90% and 95% impo. Enim Saman Fr3, enim Saman Fr3. Enim say the friends you. Enim say the free ahonhom. Na kabera ya sole. Eni na asore no ye no ro. Honhom nim. Bible say asore ahonhom bia nim no etiase awu asafo ahonhom nim ni asafo tiase awu. Nje wo sa asafo no honhom bam. Okay. Honhom bam. Honhom to say light and a car. O car you di nama. Battery na si o car ne so no. E wo negative and positive. And the negative no we free so aka no spark ya na positive no we free so a enti honhom we free wa nyankopon nyame we honhom papa so free wa nyankopon nyankopon enti honhom ne honhom papa ni nyina ne kambom ye nyankopon say good or bad and they trying to be God. Okay, what does it? Aha Martin na yemfa ensintino dia na beka atwato dia kire ya hefo na fe on ma wo tie me se ma atwato no me se ma make kan fando na ma fa free Bible last beka kire se Bible no ye basic instructions before leaving earth and ye first alphabet no and ye in Bible. Okay, basic instructions before leaving earth and instructions in one room but the good instructions ni na and aka wo say instructions na Bible ni no wo be kwahwehwe sa instructions na kira kwan. Na wetimi instruction ba ko na ne ye yidi ato ho ama no say de be ya wo nso ho betimi ahenhan o me di the Reverend J Kodie o how bia me o Techiman o betimi aba na ni me besusu ho o be so from Saman for no mudi nkoma o betimi aba na oni me asusu ho wani je wo say oni African Lodge for nantia o betimi aba na no so ye di ho nkomo ye oil so no so ye twa bebre ye hira so e otogo ye ko hira so Burkina ntupe bi etu aton a o ba be ma obi etu aton e na say o pese o tobi ba ko bi su a ba bia obi e be ma no e kan wo say wi na wa send isika me men send this can answer because me very busy aha we from e bia na mentimi mfa entinu me send ma wo na oil be kan wo say wi na wa from Reverend oil na be kan me say o na fe wa send usika e de aba de o ho nyina no no. All right, Martin. Me da fe no Reverend Dr. J Kodie ono na the Grand Master order African Lodge ano ono na ene mi no hia ya twetwe nkomo efa ensaman Fr3 ho anase Saman we ma ene yesua ahu ya na ye what doubt about Saman Fr3 yesusu se eyebone Saman kra ye honhomone ni ade no ene wa kra ye doubt yenya quotations bi from the Bible ni na wo kan ya etu bi wani obetima kan Matthew 14:26 ebeka bibia chiro Luke 24:39 eno nso eba mu na fe Hebrews 9:27 na fe Ecclesiastes 1:4 ni na ebetumi abie wadwen mu ama wo nso watuma sua de na wahunu how nature works ye ka chiro wi ase na yetene ye ya before eninti no yenkai yenchi esanso se wo wire firi wukuro mi na ben obeyira ewudwabo aso midin eda kokora bana na kwajo amma midu esi ada foforo ye besan abeto aso ede no